Wij zijn weer terug, dames en heren. Aan het einde van de vorige video hebben wij Gilfrey de axolotl uit het buizensysteem gefiltreerd. Dus die ligt nu in de badkuip. Maar we hebben ook gezien dat de slak is gesmolten. Dit is geen codetaal. Zout in zat. Ja. It's Miss Gilfrey. Hurry, Frumple. Omdat er inderdaad zout in het water zat. Kijk. Oh, Ja. Lord Winklebottom, Dr. Frumple, thank goodness you're Nee, helemaal gesmolten I ook. just came back this morning and I discovered this horrific mess. What a disgusting sight. What on earth is it? I do believe it's Mr. Pumphrey, the gardener. Whatever could have happened to him? Poor chap looks to ingest in salt water. Yeah. Eat his own invertebrates, you know. Salt water? Why would salt water be running through the pipes in here? Dat weten we al. You'll find me outside. Tenminste, wij weten dat al. Kunnen we nu dan wel die hose meenemen? Oh, look at this. Ah, Miss Price. You gave me quite the start. I didn't notice you coming in. Story of my life. This is fascinating, though. I'd heard this could happen to slugs, but I've never witnessed it before. Oh, I would like to study it. Bit grim. Nou, inderdaad. Arme man. Poor Mr. Met zijn Pumphrey. petje. I say, you don't think this had anything to do with us messing around with that water system, do you? Oh, I don't suppose so. No. On balance, I'm certain this was just a Okay. terrible but entirely Goeie detective, unrelated deze man. accident. Ja. I don't really want to lug around in a time. Oh, nog steeds I niet. don't have a Oké. reason to. Dat willen we nog steeds niet. Maar goed, we kunnen daar wel nu, denk ik, naar dat zout gaan kijken. Denk je niet? Ik denk het wel. Mogelijk levert... Hé, zo staat in de keuken ineens. Kijk, nu is dat zout misschien relevant. I suppose they must keep a few cooking supplies down here too. Deze man is echt... Me. It'll get all Nee. dark in this place. Nou, dan gaan we maar Nee, het dat is niet, lichaam onderzoeken. Ja. Want dat moest ook nog gebeuren. Mogelijk is hij ook eens zoutig. Ja. Die ligt in bad, denk ik nu. Ja, nou, daar ligt hij netjes uitgestald. Poor Gilfrey. How sad he should end up like this. I suppose we should search the body for clues. Looks like there's something in his pocket. We should probably take a look. I'll need to perform an autopsy as soon as possible, too. Let's try to do this as quickly as we can. I don't like to think of him just lying here in the bathtub like this. You know, this sort of reminds me of that case we had in Yorkshire a few years back. Remember that? Hogfellow was murdered by being pushed down a hill in a bathtub. Last of the summer swine, the press called it. Shall we get on, Frumple? Poor Gilfrey. How sad he should end up. Looks like Oh, there's hij something... zegt weer Let's try to hetzelfde. do this. You know, this sort of reminds... Shall we get on? Dan gaan we hem... Oh, pockets. Kunnen we apart nog doen. Pockets. We should check his pockets. Frumple, will you do the honors? Only thing he has on him is a key by the looks of it. Nothing else here. Die zal dan van de attic zijn. Of van dat wereldkaart dingetje. Oh ja, dat doosje, ja. Right then, I suppose you'll need to perform this autopsy. Trouble is, I don't have all my equipment. Wasn't expecting to need it. At the very least, I'll need a knife, some needle and thread, and some kind of apron to protect myself. Have to ask around, I suppose. Knife, needle and thread, apron. Oké. Ja, die handdoek, jongen. Die geit heeft een apron. Een knife hebben we al. En een needle and thread moeten we nog... Oh, dat hoef ik I'm niet heen. really not. Needle and thread hebben we nog niet gezien, hè? Nee. Zij heeft een apron. Inleveren. Ah, Miss Clutterbuck, I wonder if you might be able to lend us your apron for a short time. I think not, my lord. I'd be lost without it. Give me a minute and I'll get you one of my spares, though. Kijk. Here you are, my lord. Ook goed. You can keep this one. It never did me any good in any case. Oh my. Here, Frumple, you can keep all of Frumple heeft this. natuurlijk ook dezelfde maat als een geit. Thank you, Miss Ja. Clutterbuck. Oké, nog een needle and thread. Dat zal, ik denk dat het een naaidoosje is, een andere ding. Maar die vrouw die heeft toch breinaalden ook? Misschien dat zij ook Dat is ook wel een goede. naai-equipment heeft. Dame Celia's haberdashery bag.
Knitting, sewing, wool, threads and such like. Sewing thread. Pinch a needle and thread while she's not looking. Kijk. Dr. Reginald Frumple, I'm appalled. We must ask her if we wish to borrow her belongings. Ja, You maar zij is doof. made off with that dead chap's tie, you mean? En daarvoor moeten we de ding hebben. Ja. We gaan eerst die sleutel in de attic deur proberen. Ja. Well, we have a key and we have a locked door. It would be most remiss of us not to at least attempt to use one with the other. Well, go on then. Stop wittering on and just try it. Oh, very well. Hup. Lekker hoor. Oeh, een bijbel. Een boekje. Look, Frumple, somebody seems to have dropped a book. Anything good? I like that one where animals from space came down in weird two-legged walking machines, then caught rabies and died. Very exciting. Dat is War of the Worlds, hè? Actually, it appears to be a prayer book. We should return it to its rightful owner. Strange that it would be here, mind you. Dit zal van die dominee zijn. Mogelijk. No luck, I'm afraid. The door appears to be jammed That's well, near movement inside though. I say, you in there. I insist you open this door at once. Well, I'm out of ideas. We need to force it open. Misschien is dat die butler. Dat is net wat ik wilde zeggen. Maar we gaan die bijbel... A prayer book that somebody dropped near the attic. Misschien zit er een demon daarboven. Dat daarom met die bijbel geprobeerd is om die duivel uit te drijven. Wat een lang shit. I wonder, is this prayer book yours, perhaps? Oh, goodness, yes. I've been looking for that all morning. Wherever did you find it? Rather curiously, we found it behind a locked door leading up to the attic. Oh, my. Well, that is most strange. I really can't account for that at all. Most strange indeed. Nonetheless, I'm glad I was able to return it to you. Wat levert ons dit op? Niks. Nee. Nee. Well, goodbye for now, Reverend. God be with you, my son. Oké. Wat hebben we dan voor nieuws? Niks. Nee. We hebben nog niet met haar gepraat sinds dat ze hier staat. Tell us a bit about your work. It's hard to know where to begin, really. It was very varied. Paleontology, dat was mijn eerste droom vroeger. Even paleontology. Echt? Ja. Gilfrey had found a lot of very interesting artifacts over the years. Ik heb het nog steeds, als ik ergens kom in een grot of zo, dan hoop ik altijd dingen te ontdekken. I studied them, made notes, performed tests to determine age and so on. We were doing solid research. Had you made any significant discoveries recently? Could that be what Gilfrey was planning to announce? No, nothing out of the ordinary. Certainly nothing that would be of interest to the general public. Could we perhaps take a look at your notes to see if there's anything that stands out? I'm afraid not. Mr. Gilfrey took them and I don't know where he put them. I'd be very grateful to have them back if you happen to find them. Misschien is dat chaotische papier. Dat Ja. in dat kastje lag. Ja. Mogelijk. Misschien kunnen we daar weer opnieuw mee interacten. Now, let us have a look in here. Oh, just some papers. How boring. Not inherently so, but in this case, yes. They don't seem to be of any great interest. Nee, Although dus. it does seem odd that they're in such a mess. It's almost as if somebody had been rummaging through them in a hurry. Die man Explain praat echt my snel. opinion, gets it out of the way. I much prefer reading things with nice pictures. One would hope that you at least... Ja, wat zoeken we dan nog? We zoeken nog een schroevendraaier. En we hebben nog een lege envelop. Is het buiten nog? Regent het nog steeds? Nee, het is droog. Nee! Well, the rain appears to have cleared up at least. This will make exploring the rest of the island rather easier. Kijk. Yes, wouldn't have wanted to go out in that storm. My tea would have been We watered hebben down monster something gaan rotten. zoeken. Hij zit ook in één keer buiten. Spode. Have you finished sorting through Gilfrey's paperwork? Did you find everything you needed? Well, not everything. There were some papers missing. If you find any of his documents or such like, do let me know. Oké. Thank you, Mr. Spode. Mr. Spode the Toad. En omdat we die map hebben gevonden, kunnen we hier nu naartoe. Family Crypt, Barghest Forest, Fang Rock Lighthouse, daar kunnen we niet heen. Yeti. Dat is een tijd niet geweest, Yeti. Ja, zeg het maar. Gewoon wat het dichtst erbij is. Gewoon een rondje maken. Dat is goed. Kijk, waarom zijn hun op het kerkhof? Tarquin Bernard Flopsy III,
1864. Burnett Flopsy III. Ja, leuk. 38 dochters en 42 zoons. May he rest in peace. Popeye. 30 jaar oud geworden. Ja, A leuk. chap named Wilfred Pex is apparently buried here. Wilfred Oké. Pex. The grave of a Julia Zizou. Is Oké. een kaas. Een muisje. This appears to be the grave of one Brutus Nibbler. Wat? Percival Flabbernacle, 1808 to 1905. May the blood be with... him. Hey, Flabbernacle hebben we eerder gezien, die naam. Is dat zo? Ja. For those we've lost, there are a number of names here. Here's one, Linda Lee Peck. Oké. Animalis memento mori. Nou. Wat? Perhaps we could discuss Yeah. your family. Dieren, Uiteindelijk- gedenk te What sterven. can you tell us about your mother? Mother and I were great pals. Dus je moet rekening mee houden dat het leven eindig is. Often at father's expense. The house was so full of joy before. I was so very sorry to hear of Ethelberta's death. The house wasn't the same after that. I had to get away, you understand? I just couldn't bear it. But now I've returned, and father is... Dreadful business. Just dreadful. Couldn't bear it. Dat is verkeerd geschreven. Had you seen your father recently? No, not for some time. I was so looking forward to seeing him again, introducing him to Winslet. But alas, Oké. Thank you, miss. Farewell, Miss Gilfrey. Tell us more about this business with your family. Not much to tell. I wanted to get a decent job and they didn't approve. Just wanted me to... Wanted me to swan around. Even wat dieren erin gooien in de chat, wou ik zeggen. In het gesprek. One has to try to make a difference, don't you think? Wish I didn't have to have a job. My life would be much easier without all the bloody sick people badgering me all day. Badgering. Disowned you. Dieren erbij. Trifle harsh. Well, quite, old thing. Families, eh, Winklebottom? More belly trouble than they're worth. We'd be better off without them. Oh, sorry, Constable. Thank you, Wat een sir. klootzak. Ethelberta's grave, you can tell how much you revered her. Don't much fancy being buried myself. Shoved into a tiny wooden box in the cold and darkness. No, I had enough of that getting over here, thank you very much. Vines. Die moeten eraf, denk ik. These vines are tough. We shan't remove them by hoof or even tooth or claw. Misschien met ons Just mes. to get through those, eh? I'm not fond of them in any case. Too bitter for my palate. This trusty knife will surely slice through these vexatious vines. I Yep. say, Winklebottom, just imagine if we hadn't found that knife. Worth its weight in gold, that thing. Hop. Het. En wat hebben we eraan? Oh, die vines hebben we nu in onze... Oh, oké. Bertram Flumps. Gertrude Gilfrey. Dat kunnen we niet lezen. Gwendolyn Eustace. Percy Tinkle. Dinky Little. Oh, dat is maar 4 jaar geworden, Dinky Little. Oh. Percy Tinkle is maar 11 geworden. Ah, dieren worden niet oud, hè? Nou, we hebben hier alles gevonden. Ja. Volgende. Oh, hey. Look, Frumple, it's Mr. Walters. Ja. Let me be. I'm not sticking around this place for a minute longer. Can we just let Oh, hij him gaat leave weg. like Hij gaat this? het achterlaten. Who's going to stop me? You soft-bellied landlubbers? It's okay, Frumple. Landlubber. Walters clearly wasn't here when Gilfrey was killed. We can let him leave. Drunkard barely got us there in one piece, probably drowned before he reaches the mainland. Still, it's his own funeral, I suppose. I'll have you know that I be as sober as a judge. After what I saw last night, I'm giving up drink for Hij had dat life. monster gezien, Goodbye hè? then, Mr. Walters, Yeah. and good luck. Oké, doei. Oké. En verder kunnen we hier niks. Nee. Oh, oké. Goeie toevoeging. Mr. Walters is er vandoor. Dus is- Wat? Alleen dit ziet er beter uit dan de vuurtoren, ja. Daar konden we niet heen, hè? Oh, dat wist ik niet. Links, rechts. Oh, hier hebben we een map voor nodig. A map of the island. Dit is in Monkey Island ook. I'd really rather not. Ah. I do believe we're lost. Kijk, we moeten daar de route vinden. Door middel van de map.
We seem to have got turned around somehow. Hoe komen we naar buiten? Deeper, backtrack. Is kut. I have reservation. I'm not sure this is... A map of the island. Ja, leuk. Ik wil kijken naar die map of the island. Ja, ik denk niet dat dat de bedoeling is. Nee, maar ik wil het bos uit en dat kan niet. Nee, dat is denk ik hoe dit werkt. Klik vooral op alles behalve het bos. Jij weet niet wat ik bedoel. Oké. We moeten de route vinden, het bos in, naar een plaats. Maar wat ik wil is gewoon weer terug naar het eiland. Ja. En dat kan dus je niet. Je merkt dat dat niet kan. Nee, maar we hebben geen aanwijzing die aangeeft wat goed is. No, sorry. Ja, ik zeg niks. Wat is je plan? Nou, ik denk dat je gewoon moet klikken en dat er verschil is tussen wat je ziet als je klikt. Het is nu blauw, net was het een andere kleur. En dan? En je moet gewoon even... Lost. Ja, dat denk ik ook. Ja, maar dat zegt hij... Bij elke tweede klik zegt hij I believe we're lost. Oké. Goodness for that. This way leads out of the forest. Huh? En wat wil je nu dan? Ja, ik wil naar het huis weer. Ik denk dat je via dat forest een stukje bij die lighthouse komt. Ja, dat denk ik ook. Maar dan moeten we weten hoe. Wie kent hier het eiland? I'd really rather not. Die butler is verdwenen. Misschien kent zij het eiland. Of die helderziende. Nee. Thank you, Miss Club. Thank you, voor wat? Niks nieuws in de koelkast? Nee. Moet je vaas meenemen nu? There's nothing left to eat. Nee. Heb jij nog wat te melden? Madam? Nee. Thank you for your time, madam. Die klok die deed niks. Hij had een needle en thread nodig. Dit is dat vieze bed van die slak. Die tooi, hier kunnen we ook niks. Hij heeft niks nieuws? Nee. Well, goodbye for God be... Hoe bedenken wij dan wat de goede looproute is in dat bos, volgens jou? Ja, ik dacht dat je dat moest ontdekken door te klikken. Dat je een bepaalde volgorde moest... Want dat we door dat bos naar die lighthouse moeten, dat snap ik. Want dat is in Monkey Island ook. En bij het kleine boompje naar rechts... I do believe we're lost. Kijk, dat is nu niet de uitgang, dat was net de uitgang. Nee, omdat het net een andere kleur was. Nu is het lichter. We seem to have got turned around somehow. I'm not sure this is the right way. I do believe we're lost. Hoe weten we wat de goede weg is? Waar kunnen we dat aanzien? Ja, dat weet ik ook niet. Het lijkt wel... We seem to have got turned around somehow. Ik zou zeggen, deze boom... Je ziet mijn indicator ook, hè? Ja, die zie ik. Ja. Die boom wijst naar links. Ja. Thank goodness for that. This Dan gaan we naar buiten. Forest. Oké, dus is die boom misschien de uitgangboom? Dan moeten we een andere boom volgen? Ah, dit kan het niet zijn. We moeten niet random gaan gokken. Dus jij zegt, deze wijsboom is de uitgangboom. Kunnen we testen? Ja. Nee, nu gaan we verder. Ja, die wijsboom staat er altijd. Ja, maar nu zijn we hier bij een kleiner boompje. Ja. Ga eens naar rechts. This forest is utterly baffling. Dat heeft hij nog niet eerder gezegd. Nu is er geen wijsboom. Ja, hier is een soort wijsboom. Ja, Het is hier ook mistig ineens. Ja. Volgens mij heb ik deze hele pagina nog niet gezien. Als we die draaiboom pagina. hier rechts voor... Ja. Maar waar moet ik er nu heen dan? Ik zou naar rechts gaan. Hoop dat kan.
Ja, dan zijn we hier weer. Echt? En dus dan is je theorie, als we nu naar rechts gaan, gaan we er weer uit. Nee, maar hier is geen wijsboom. Nee, klopt. Nou, hoe zou Net jij waren we gaan? hier- Ik volg jouw instructie. Ik zou rechts gaan. I'm not sure this is the right way. Oké, hij niet. En op basis van wat zou je dat doen? Ja, omdat het boompje anders is. En nu is het boompje ook anders. Nu staat hij krom. Ja. Net stond hij recht. Ja, En nu staat hij naar links. en dat was net de uitgang. Dat was de aanwijsboom die jij forest is oorspronkelijk baffling. een aanwijsboom noemde. Thank Ik denk dat dit goodness for gewoon een that. beetje... Ja, Nee, we moeten dit ergens vandaan halen. ja. We moeten, je hebt in Monkey Island, heb je dat ook. En dan vind je op een gegeven moment... Wacht. In Monkey Island vind je een blad. Daarop staan danslessen. En op Oké. dat danslessen staat dan 2 naar links, 2 naar rechts. Ja. Dat idee. Zoiets moeten we dus vinden. Staat er niet in die boekenkast iets? A collection of gramophone records. Oh look, they have sounds of the sea featuring periwinkle, flange and the crustacean. Dat had hij allemaal al gezegd. Books. A collection of books. Nothing of any great interest right now. Oké. Various works of fiction. These are most likely Ethelbert. Oh, Shakespeare. Die hadden we al gebruikt. Shakespeare. An award for Amphibian of the Year. A finer amphibian you could never hope to meet, eh, Frumple? Waar zijn we nog niet geweest? En dat die gong nog een keer proberen. Ugh. Ja, dat komt weer niet, hè? Die geit heeft ook niks te vertellen. Die servants quarters, daar was niks. Alleen het slot. Ik wil iets met die kaart. En die envelop hebben we nog niet gebruikt. I have reservation. Ik dacht, misschien kan ik met die vines een spoor achterlaten waar we al gelopen hebben. Kan ook niet. No, I don't. Wat kunnen we met die vines? Misschien kunnen we die aan die botanist laten zien. Ik weet het niet hoor. This seems unlikely. Nee, we hebben die hosepipe nog. I'm really not sure. En die puddle of slime, daar kunnen we ook niks mee. I have reservation. I really am awfully embarrassed about this, you know. Oh ja. I'd really rather not. Die vines, ja, we hebben dit dingetje nog. A curious box. Oddly, it seems to be fixed in place. It appears, however, that parts of the map itself might actually move slightly. Daar hebben we ook geen hint voor. Hij heeft verder niks in zijn He pockets, hè? doesn't have anything else on him. Nee. Nee. Wat had hij op zak? De sleutel. Oh ja, die attic sleutel. En, ja. Vines, een lamp, een envelop, een mes. Kunnen we die chain er niet afknippen? No, sorry. I have reservation. En we zochten nog een Gilfrey's schroevendraaier. pipe network. This one must have allowed him to easily get into the bath. Looks like great Kunnen we fun. niet- We'll be better with a mud pit at the end of it though. Ergens anders op het eiland nog een schroevendraaier vinden. Ja, er Want is we kunnen geen nu- ergens anders op het eiland meer. We zijn overal geweest. Kijk maar. Kunnen we hier niet nog iets? Nee. Kijk, we hebben de crypt. Het meer is niks. De forest. Die lighthouse kunnen we niks mee. En die jetty. Misschien weet zij iets over I have de reservation. island. Nee.
Niks nieuws. Die graven hebben we ook niks aan. Kijk, dit lijkt ook allemaal wel op die aanwijsbomen, maar schieten we niet zoveel mee op. We kunnen hier alleen naar de statue kijken en verder naar niks. May Blob be with him. Ja, die forest is... Bij die jetty was echt niks verder. Maar die man is vertrokken. Meer is hier echt niet meer. Waarom bestaat dit? Left Island. Gilfrey took her notes. Kijk, Spo de Flabbernacle. Die naam hebben we al gezien. Die ligt daar op het kerkhof. Nou, daar kunnen we niet meer naar vragen, kennelijk. Nee. Thank you, Mr. Maar hij zoekt ook nog papers. Hij zoekt niet deze papers. Not inherently so, but in Best way in one would hope that you Nee. Dan hebben we nog daarboven. Hebben we nog dat schrijfding. De study. En daar is die kikker nu verdwenen natuurlijk. Die diving helmet. Die kon er af. I know I can carry a lot of things, but I draw the line. No, I don't. Reference books? Nee, er stond alleen die planten. Sorry. I think I'll leave these be. I mean, you've done that. Die kunnen we ook niet op klikken. Indicator light, die is nu The uit. sign next to this light says, "What?" Maybe just a slight. No, from. Het is raar dat we niks met die coins kunnen. You know from. Lijkt relevant. Not to touch it. Certainly not for. Maar misschien kunnen we daar nog niks mee. This Yeah, is the okay. most upsetting thing that's happened all day. I'm not sure it's quite at the top of my list, Rumpel. This is the most. I'm not Nee, sure we it's. kunnen daar ook niet meer naar kijken. Ik dacht misschien is die tekst nog relevant. I've already got one. No. Nou, we moeten met een lege envelop. Die diving helmet die kan er af. No, I have reservation. Maar we weten niet waarom en hoe. Tough finds from Ethelberta's grave. Tough vines. The map of the island. Ah, I do believe I've met this gentleman, a fellow by the name of Tobin. Wily looking chap. I dare say he would have a tale or two to tell. Indeed so, quite the talented wordsmith too. Zou er iets met die graven nog zijn? Ja, daar hebben we naar gekeken, hè. Misschien Ja. dat medium met die dode mensen kan praten. Madam, Nu we al die graven bekeken hebben. Nee. thank you for your Of in een glazen bol. I believe these are used to see into the future. Rather a pity they can't see into the past. No, old boy, that's just your mod. Oh, then we probably shan't. Dat hebben we ook al gezien. Ja, die vrouw is doof, daar kunnen we niks mee. Fireplace, daar kun je iets met het raam nog? I'm not going to open these. Nee, kunnen we het raam uitkijken? Large double windows looking. Not exactly the jolly. Nee. We kunnen die klok... If I turn the hands, I can make the clock. Maar dat doet niks. This seems unlikely to be effective. Ja, zij is doof. Niks, ja. This seems unlikely.
Die vines, die zijn stevig, zeiden ze. Extra stevige vines. De graven, zeg jij. For those we've lost, there are a number of names here. Here's one, Beatrice Eleanor Bagley. Oh ja, zegt wel elke keer andere namen. For those we've lost, there are a number of names here. Here's one, Lois Jean Richards. Oké. Misschien dat dat relevant is nog. For those we've lost, there are a number of names Dat here. er een relevante naam Here's one, langskomt. Linda Lee Peck. Die hadden we al gehoord. Dat was de eerste. For those we've lost, there are a number of names here. Here's one, Terence Huggles. Die hebben we nog niet gehoord. Nee. For those we've lost, there are a number of names here. Here's one, Bleaky Outlook. Bleaky Outlook. For those Je bent we've dat lost, schrijven, hè? there are a number of names Ja. here. Here's one, Christopher N. Christopher Nolan. Ja. For those we've lost, there are a number of names here. Here's one, Linda Lee Peck. Die hebben we al gehad. Ja, we worden hier niet For heel those veel we've wijzer van. lost, there are a number of names here. Here's one, Terence Huggles. For those we've lost, Dit is there are gewoon a number random. of names here. Here's one, Eloise Dennis. Ik denk niet dat we hier iets mee For opschieten. those we've lost, there are a number of names here. Here's one, Christopher N. Nee. Percival Flabbernacle, 1808 to 1905. May Blob be with him. How curious. Oh, die kikker, die was van het bedrijf Flabbernacle. We kunnen niet meer met hem praten. Ik heb die graven, daar kunnen we niet meer op klikken verder. The grave of a Julia Zizou. Ja. Oké, dat we iets bij dat bos moeten, dat lijkt me logisch. En waarom konden we die vines eraf halen? Ja. Het is niet dat we iets nieuws nu gezien hebben. Nee. We seem to have got turned around somehow. Kunnen we iets van markeringen maken met die vines? Misschien dat we dan de Ja. weg kunnen. Dat heb ik al voorgesteld. Maar toen was jij denk ik AFK. A hot paraffin lamp. Ja, leuk hoor, paraffin lamp. Tough vines from Ethelbert. I'm not sure this is the right... Maar hoe weten we wat de right way is? Dat weet ik niet. I do believe we... De bomen wijzen naar rechts, hier wijzen bomen naar links. De We seem to wijsboom. have got Hij turned around zegt somehow. Wat? andere dingen af en toe. Misschien is afhankelijk van wat hij zegt, dat de clue is van wat je moet doen. Maar soms zegt hij ook niks. Ja. Dus misschien is het dan Thank goed. goodness for that. This way En dan leads zijn we in into één keer the buiten. forest. Ja. Kompas, family crypt. Nou, we moeten ergens iets leren over dat bos. Ja. No. I have reservation. Thank you, Ja, Mr. hij zoekt papers, zei hij. Ik heb alleen een lege envelop gevonden. Daar kan hij niks mee. A bust of the great composer. Not just a great composer. Nee. Waar zouden we iets kunnen... Die telefoon, doet hij het alweer? Oh, die No deed het point toch trying al? again. This line is down Oh. somewhere. Oh, We yeah. must invest. The line is down somewhere. Daar worden we niet wijzer van, hè? Nee, we hebben ook nog nergens iets anders over. Kijk, alleen, de enige aanwijzing over die reizen van die man hebben we omdat die coins daar liggen en daar kunnen we niet naar You kijken. know, Frumple, I'm not sure we have all the information. Is dat Nee. zo? Wat Ja, hebben daar die- zegt hij bij dat het gaat dat die coins gekoppeld zijn aan de reizen die Gilfrey gemaakt heeft.
A collection of old foreign coins. Gilfrey liked to keep them as a memento of his travels. I had a patient pay me in foreign currency once. Gave me 1,000 something or others as payment. Thought I was rich, but it turned out they were only worth half a crown. I think I'll leave these be. Not really cricket to go around stealing from a dead chap. I mean, you've done nothing but walk around picking up things that don't belong to you since we left home this morning, but have to draw the line somewhere, what? Want er staat ook zo'n wereldbol bij, maar daar kunnen we niks mee. Nee. Misschien moeten we die dingen in een envelop doen. I have reservations about doing this. Ook omdat we die wereldbol niet aan kunnen klikken. Looks like our dear friend Inspector Culver has solved another... I'd rather go for a waffle right now. Is there any time... Newspaper, coin case. No. Nee. En die diving helmet kan er af, heeft hij ook al gezegd, maar... Hoe? I wonder if I can find any information about... What does it say? Hebben we ook al gezien. Maybe we could use that. Wardrobe, daar kunnen we niks meer mee. Photographs from some of Gilfrey's expeditions. Chap suddenly got around a bit, didn't he? Kunnen we daar iets... We zien een piramide. Ja. In een A palmboom. photograph from one of Gilfrey's expeditions. Chap suddenly got around a bit, didn't he? Dan zien we een piramide. Dat zou dan Egypte zijn. Ja. Die pal... We kunnen niet dichterbij kijken. Een palmboom lijkt me ook woestijn. Chap suddenly got around a bit, Die didn't andere he? kunnen we niet zien. Nee. Maar goed, het zou een hint kunnen zijn. Moeite waard, ja. Woestijn. Zijn er nog meer van die dingen? Alleen, ja, hier. Ja. Kan ik niet naar Maar dat is kijken. niet... Kan ik niet naar kijken. Deze wel. Ja. This painting is called Adventure Awaits, apparently. Personally, I could do with a bit less. Maar we of kunnen it. daar niet aan zien waar dit is. Nee. Het is een grot. Adventure awaits. A portrait of the great fellow himself. Distinguished looking chap, eh, Winklebottom? This is a portrait of Gilfrey's late wife, Ethelberta. How did she die, anyway? It was a terrible... Ja, met de airship hadden we gezien. Ja. Want verder zie ik ook niet meer van die schilderijtjes die we kunnen klikken. Hier, wedding photo, naval photograph. Ah, look at him here, the pride of the Admiralty. They say he had the sea running through his veins. Ah, look at this, it's Gilfrey and Ethelberta on their wedding day. A splendid time was had by all, I can assure you, Frumple. Such a... Yes. En die klok hier, die staat ook op 10 uur. Ja. Ah, this chap is Lord Malcolm Schmidt. I've met him in the house and... Looks most... Generally, yes, though... En die papieren veranderen niet. just Not inherently. best way in my... One would hope that... Want die arts, die zocht ook nog papieren. I have reservations about doing this. Award, sport trophy, kunnen we... Ja. A sporting trophy won by Gilfrey. Won a few sporting trophies myself in my youth, you know. Er staat ook niks nieuws in. Wat zei je over die A aap? bust of the great Caesar. Oh Gilfrey. ja, Grief, Caesar. look at his eyes. What is it with you and... Nou, ik heb echt het idee dat we alles wel gezien hebben hier, maar... Another fine piece of artwork from Gilfrey's collection. En we hebben met iedereen gesproken. A painting of one Max the Tux Sheldon. I say, didn't... Indeed so. Quite the respectable... Yes, gave us some information about a particularly low... De koning. Kun je de schilderijen niet I have reservations. kapot snijden. Dat er wat achter zit. Nee. No, I don't think this is right. Right
Then I suppose you'll need to perform this autopsy. Trouble is, I don't have all my equipment. Wasn't expecting to need it. Ja, goed, we moeten nog wat vinden. Hij heeft verder niks bij zich. Look at this, silly bed. You know, between this and the tea fiasco... We moeten inderdaad op een manier de weg onthouden. Die kastjes hebben we allemaal lang leeg gehaald, er zit niks meer in. Nou ja, in Wilde Varkens had je ook zo'n achievement die je moest doen. Je moest ook mappen. En dan moest je dus ook gewoon onthouden hoe je ergens gekomen was. En dan moest je eindeloos opschrijven. Maar het lijkt me niet dat het zo ingewikkeld is. Dat is echt, daar geloof ik niks van. Er moet ergens een hint zijn. Ja. This system must feed water into the rest of the house. The taps, Gilfrey's pipe network, the orangery and so on. I suppose they must keep it... Ja, hij ziet het niet. Hij ziet het niet. Hij is een domme man. This system must feed water... Oh, dat is gewoon één ding. No, I don't think... No, I don't... No, I don't... Fruit. No. I have reservation. De empty grease pan. Kunnen we die niet weer There's still a meenemen? bit of butter left in this pan. Maybe I could find some bread somewhere to mop it up. Sometimes you really are quite repugnant from... Kettle. At least we know we can... Oh nee, dat is thee. En we hebben ook met iedereen weer geprobeerd te praten. Die bril nog nodig? Sorry about the tie, old thing. Another fine piece of artwork from Gilfrey's collection. Al die artwork. Is er geen artwork met een bos erop? Nee. Nee, hè? Nee. Kan hier ook niet naar buiten kijken. Poor Mr. Pumphrey. I say, you don't think this had anything to do with... Nee, dat hebben we ook al gezegd. Die cactus. A cactus. I'm keeping well away. Got Doesn't that rather... Not at all. Nee, dat hebben we allemaal ook al gehoord. Is er nog wat nieuws? Denk ik niet, hè? Nee. Thank you, Mr. I'm really not sure. Die hoostpijp wou die niet meenemen. I don't really want to love her. Nee. Misschien ook nog op een later moment nodig. Die flytrap. No. Kunnen we ook niks En mee. iets anders om I die want deur to mee make te sure that I'm openen. getting trapped in one of those. Want die deur die was niet op slot per se, maar die was slammed shut, toch, zei hij. Oké. En we hoorden daar iemand, dus er is daar iemand binnen. Kunnen we dingen op die deur nog gebruiken misschien? Zoals een lege envelop. I have reservation. Dat kan wel, hè. Je kunt een papier onder de deur doorschuiven. Ja, en dan de sleutel eruit drukken. I'd really rather... No luck, I'm afraid. The door... I swear I can hear movement inside though. Well, I'm out of idea. We need to Force force it it open open. somehow. Ja, maar hoe dan? Ja, we kunnen die beelden niet meer uithalen daarboven, volgens mij. Nee. You know, Frumble, I'm inclined not to touch this again unless I... Certainly not for that poor guy. Nee. Force it open. Die diving helmet er doorheen gooien. Dat kunnen we niet pakken, die is te zwaar. Oh, I say, I've never understood why mole rats are so averse... bunch of exhibition. Daar worden we allemaal niet wijzer van. This must be a baby. Yeah, look at it. Hier worden we niet wijzer van. Dat hoorden we. This is a self-portrait, apparently, of a fellow by the name of Lake Cabilius. A renowned scientist and explorer. Maybe a... Hey, Perhaps so. I believe was I may Lake Cabilius, was dat niet degene die die boeken in Mystery had geschreven?
Wat? In die laatste kamer, in Mist, moesten we een puzzel oplossen. Nee, dat was niet in Mist 3. Dat was in een andere... Nee, ik weet wel welke puzzel je bedoelt. Ik weet ook even niet meer waar dat was. En er lagen allemaal boeken verspreid in de bibliotheek. Ja, dat klopt. Dat klopt. Leek Cubilius was daar een schrijver van. I have reservations. Dat weet ik bijna zeker. Oh, waarom kunnen we hier niks vinden? Wat gaat hier mis? Ja, ik weet dat het misgaat. Waarom gaat het mis? Barghest Forest. Ik kan ook... Het enige wat ik kan doen is klikken op stukken bos. I'd really rather not. I have reservations. Nee, ik kan geen spullen gebruiken. Oh, dit so far so good. Ja. We seem to have got Oh. this forest. Nou, is je uitgang. Het is dan weer goed. Thank goodness. Huh? Ik ga kijken of de random proberen techniek van jou werkt. Ik liep net rechtdoor, dat was goed. Ja. Nu ook. Toen liep ik links, dat was ook goed. We seem to have got turned Ja, around nu niet. some. Dus het is elke keer anders ook nog. Maar waaraan moeten we dan zien wat goed is? Ja, dit kleine boompje staat steeds ergens anders. En nu staat hij daar. I'm not sure. Hoe moeten we inderdaad zien wat goed is? Thank goodness for. Dan zijn we weer buiten. Hoe kunnen we zien wat goed is? This forest. Zijn het niet... Nee, dat kan het niet zijn. Het kan alles zijn. Ja, op die map staan ook boompjes getekend. Is het niet dat die boompjes dan weer lijken op bomen die we hier zien? I'm not sure this is the right. Het lijkt me sterk. Maar je mag een suggestie doen. Thank goodness. Ja. Dit. Ja, het lijkt me gewoon random boompjes. Ja, lijkt mij ook. Ja. Oké. Nou, we hebben wel rechtdoor is wel elke keer de start, lijkt het. Maar daarna verandert het. En ik weet ook niet waar we op moeten baseren dat we goed lopen. De kleuren zijn anders, dat zie ik ook, wat jij zei. We seem to have got turned around. Oké, nou doe ik I'm maar not wat. sure this is the right. Thank goodness. En nu gaan we rechtdoor eens weer naar achteren. We moeten op een manier... Wie hadden dat monster allemaal gezien? Chickie. En die man die weggevaren is. Ja. En volgens mij was dat het, toch? Ja. Oh, die chickie staat op het kerkhof. Ja, maar daar konden we niet meer mee praten. Misschien kunnen we haar de map nog laten zien. This seems unlikely. Nee. I'm really not sure what the... No, I don't think this... I'd really... Dit hebben we allemaal nog gelezen. Those we've lost. That is Jean Richards. Maar die hebben we nog niet gehad. Nee.
En hier binnen kunnen we ook alleen maar naar die statue kijken. Ethelberta's grave, you can tell how Don't much fancy being buried myself. Shoved into a tiny wooden... Ja, ik kan nergens anders op drukken. Hier hebben we die graven. Daar bovenop kan ik ook niet op klikken. Nee. Je had gelijk over de naam op dat boek. Dat is gewoon ongelooflijk. Waarom is dat ongelooflijk? Ja. Het was in Quern trouwens. In Quern was het, ja. En het is wel fijn dat ik het dan binnen 5 minuten weet te vinden. Maar waarom is het ongelooflijk? Ja, gewoon. Hoe de fuck wat er is. Dame Celia, we should like to borrow your sewing kit. Don't mumble so, darling. Oh, wat een wijf. Greetings, madam. I say, what? No, it's no good. Daft old birch in his... Oh. What did you... Ja, pak gewoon die spullen. Geef gewoon. Ja. Dr. Reginald Frumple, I'm appalled. Like you asked when you made up for that day. Sorry. I have I'm really not sure. Vines. Kan ik daar niet nog iets anders mee? Kan ik in de fik steken? No, sorry. Nee. Wat kunnen we nog met die vines? This seems unlikely. Die glazen I'm really vaas. not sure. Madam? Ja. We kunnen met niemand meer praten. I have reservation. Waarom is die klok een ding? Dat weet ik ook niet. Nou, het enige wat verandert in die kamer is dat je buiten nu kan kijken. Want het eerst regende. En jij zei in het begin van daar loopt daar iemand. Dus toen dacht ik heel even van misschien verandert dat als je de klok verandert dat je dan iemand weer kan zien of zo. Maar dat lijkt het niet te zijn. Nee. Envelop. No. I'd really rather not. I have reservations about doing this. Die kat is weg. No, sorry. We kunnen niet iets die map zoeken in die boeken, nee. A collection of books. Somehow, I think he looks sad. You soppy. One of those newfangled gramophones. Modern technology is one. The gramophone's trumpet. This amplifies the sound from the record. Ja, dat weet ik ook wel. No. This is too big to remove the small screw. Ja. Dus het is ook nog een kleine schroevendraaier. Dus ik een kleine schroevendraaier. Waar zou ik me dan verstoppen? Er was nog een shed van die gardener. Ja. Kunnen we hier niet omheen lopen nog ergens? Nee. Ik denk dat de key is dat we die zolder op moeten. Dat we iets moeten vinden om die deur open te maken. Ja, en... Bedankt voor deze wijsheid. Nee, maar dat is een nieuwe aanwijzing. Kijk, dat we een schroevendraaier nodig hebben, weten we al heel lang. No, I don't think... Maar dat we een gesloten deur tegenkomen en dan de conclusie trekken, daar moeten we in. Dat is dus niet bijzonder. Toch? Hallo? Ik zei nee. Thank you, miss. Oh. Vlees heeft een plant ook niet gebruikt. No, I don't... I'd really rather... Ja, volgens mij hebben we er overal al op geklikt ook. Die
apen. I say, Winklebottom, I wonder... You could ask, but I doubt they'd hear. Ja, die hebben ook allemaal lang gehad. Record collection. A map of the island. Well, goodbye. Nee. A painting of Gilfrey's own... Hier worden we allemaal niet wijzer van, jongens. We kunnen ook geen nieuwe dingen zeggen. Die letter openen, die kunnen er niet uit. It's open now, so I should... Ja, look inside en dan. There's really nothing you need to squeeze my head. Deze. Je kunt het water weer aanzetten. Oké. Levert dat iets op? Misschien. Misschien op een andere plek. Misschien bij die dude die daar ligt nu. Nee. Of bij die hose. Ja. Dat daar nu zout water uit blijkt te komen. Kan dat iets zijn? Mogelijk. Nee. Want we hebben de pressure eraf gehaald. Oh ja. Misschien kunnen we nu die bel weer pakken. Ik denk het niet. Nee. You know, Frumble, I'm inclined not to touch this again unless I need to. It didn't exactly go entirely according to plan last time. Certainly not for that poor gardener, no. Maar we hebben nu dus wel weer de waterdruk aangezet. This light says, warning, do not open pressure valve when pump is powered. Maybe just a slight turn, just to see what... No. The pump is powered. I know I can carry a lot. Ja, we hebben alles wat we in de inventory hebben al op die deur gebruikt. Ja. Want wat levert het ons op dat we dat water weer aangezet hebben? En wat levert ons die hele deur op? Dat we een bijbel hadden die we aan die dude hebben This gegeven. system must feed water into the rest of the house. The taps. I suppose that... Foolish, if you ask. This switch seems to be connected to the pump system that drives water through Gilfrey's in-house pipe network. Oh shit. Ja, die kunnen gewoon aan en uitzetten zonder effect, zo lijkt het. I have reservation. I'm really not sure. Ze zeggen ook allemaal geen nieuwe dingen meer. I'm really not sure what the... Tough finds from Ethelberta's grave. Waarom is het relevant dat die vines tough zijn? Waarom is het relevant dat die vines tough zijn? Om hard mee aan een deur te trekken. Nee, dat hebben we al geprobeerd. Dat weet ik. I'd really rather not. Kan ik die gewoon niet meenemen? No, I don't think... Gone. Ja, die doven, daar konden we niks mee. We halen een schroevendraaier vandaan. Van zolder. This tube is part of the network of pipes Gilfrey used to get... Ingenious. Maar hier loopt nu water in. We hebben net het water uitgezet. Ja. A roaring hot fire. Very cozy. Very cozy. I have reservation... Een empty envelope. Waarom is die klok 7:55?
A fine-looking grandfather clock, though it appears to be stopped currently. I suppose nobody has wound it for a while. My third cousin had one of these. I used to mess around with the hands to hear the cuckoo. Are you No, my... En die hands, daar kunnen we ook niks mee. If I turn the hands, I can make the clock chime. Ja. Je ziet nu dat het beeld donker wordt, maar er verandert niks. Nee, dat is raar. Dat is toch vaag? Ja. Dus die schilderijen kunnen we niet naar kijken. Daarbuiten is niks. Ik hoor in één keer geluid. Jij ook? Ja, ik hoorde het ook. Het was een raar kraakgeluid. Ah nee, hier worden we niet wijzer van. This forest is... Maar nu is rechtdoor weer niet goed. Oh. Ja, het lijkt echt random te zijn. Ja. I'm not sure. Maar goed, er moet dan toch een manier zijn om daar dan toch achter te komen. Ja. This forest. Die wij missen. Ja. Er is iets... Er lijkt toch iets te zijn met die boompjes, want die zijn elke keer anders, maar ik kan daar niet iets uithalen, als in... Nee, precies. Ja, maar die... Thank goodness. Ik wil naar buiten, ja. Waarom is er bij die jetty niks? Dat is toch raar? Ja. Hey, hallo beach. Oh, mijn god. Oh, mensen. Was dat al die tijd al? Mogelijk. Ook al met een moesemurfje kunnen Hey. lopen. Er ligt hier eentje voor Pampers. It's Lord Winklebottom. Oh, am I glad to see you, sir. Inspector Culver, what on earth happened to you? We got your call, Winklebottom. So I got here as quick as I could. Inspector Culver. You don't look like you're Die stond in die krant. How on earth did you get here? It wasn't easy, sir. Couldn't get a boat. Nee, die stond in die krant. Only a madman would try to sail through that storm. Well, quiet. Hold on a minute. You don't mean... That's right, sir. I flew here. Who are you? Hij vloog hier, wat een man. Strijder. Don't mind, sir. I'm starting to feel a bit... Hij wordt niet goed. Poor old bird has passed out. Come on, Frumple, let's get him back to the mansion to rest. Right, well, we got him settled down. We should go back and check on him later. Ja, doen we dat toch? Gaan we gewoon weer er naartoe. Check on him later. Hup. Er is een grot ineens. Oh. Hier ligt hout. Some driftwood is floating out on the sea. This might be useful if I could reach it. Honestly, Ja, je hebt een lange nek. should be good at is reaching things at a distance. I'm not Precies, far wat off, hij but I zegt. need a bit more reach. Een long pole. Some kind of long Ja, die pole. bel. If it had something on the end to hook in the wood. If only I hadn't lost that boat. Of misschien kunnen we die bel nu weer eruit halen, nu we dit weten. Dat was eerder ook al bij een stuk. Ja. Gaan we weer naar die bel. Hij zegt ook tenzij het nodig is. Dus het is nu nodig. Ja, precies. Dat is hoe het werkt. Daar. Daar. You know, I feel like this Hey, house Phil. might come in useful again. Ja. Take it out now. Natuurlijk. Just let me move out of the way first. I don't want to be anywhere near this lash up after the last time you touched it. See? Perfect. Oh, we komen ergens, dames en heren. think. Oké. Ik zit weer vol goede moed. Ja. Jij ook? Bijna. Ja. Oh. Zo zie je maar weer. We hadden toch verder moeten kijken. Ik zei, die Yeti is niks. Kijk. This might get it off.
Yes, I can pull a driftwood in towards Nu hebben we hem ook om die deur in te slaan nog. En iemand heeft deze stem ingesproken met een label in zijn mond waarschijnlijk. Ja, An leuk. antique axe into the drink too. Almost. Oh, we zijn de bel kwijt. Die hebben we daarin laten vallen. Maar dan is hier wel een grot. Dit is een duikboot. Wow, yo. Old barrels, dit is, hoe heet het? Buskruid. Some old barrels. They seem to be sealed shut, though there's what looks like gunpowder around the bottom of them. Too damp to use, I'd wager. Maybe the stuff inside would be dry. Kan ik dat meenemen? I can't open these by hoof. I'll need a tool of some kind. God. Weer dat mes? No, I don't think this... Dat kan dus niet. Nee. Een submarine. I should very much like to see the inside of that craft. However, the water is far too deep to wade over. Rumple, perhaps you could... Kun je even nijlpaarden? Water in my tea. Hij loopt ook altijd met een kopje. Good lord, Rumple, look at this. It's Gilfrey's submarine vessel. He used this for his expeditions, made some fantastic voyages of discovery. Too lazy to swim, I suppose. I rather think he's built for streams and rivers rather than whole oceans, to be fair. Oh, well, yes, I suppose that's a reasonable excuse. Oké, en wat kunnen we met die Some driftwood? pieces of wood. Kunnen we daar een vlot van maken? Now I can bind this driftwood together with the vines. Ah. Makes a most satisfactory plank. Lekker hoor. This driftwood plank will make an ideal makeshift bridge over to the ship. Kijk. There, perfect. Oh, yes, this will definitely hold the combined weight of a giraffe and a hippo. Ja, Here. Have a little faith, my friend. Kijk, belangrijke papieren. Een crowbar, ja, hoppa. I suppose they kept this round in case it was needed to unstick a valve or something. Could have done with that earlier. Well, we have it now, that's the main thing. Oké. Airlock, daar kunnen we in. Stairs, kunnen we in. Piano. Een orgel, excuus. How marvellous. A pipe organ inside a submarine. Gilfrey is quite the polymath. Rumple, you play the piano. Would you like to give this a try? Well, I'm sure I could play it, but I'm not really in the mood at the moment. Oké. Wat een man. Look, Rumple, there's a book of music on the organ. Perhaps you could play one of these. No, I don't think so. Don't really care for any of them. You've not even looked. Well, even so. Maybe if you have a particular request, I could treat you to a performance. Oké, dit hebben we dan later weer nodig, denk ik. Logboek, handig. Times the vessel has been taken out. Nothing particularly recent as far as I can tell. Times, dates, coordinates, that sort of thing. Misschien kunnen we die landen uithalen. Gibberish to me. Oh, I say, the last page has a note written on it. My dearest Ethelberta, a reminder that should you need to open the safe in my absence, you have only to play our tune. Well, Hey. it's a safe then. Best look into that. Always some good clues in safes. Quite a lot of good Yeah. that note does us though. How do we know what their tune was? Well, it could have been a bit more explicit. I rather suspect that's the point. Anyway, we don't know, but somebody else Kijk. might. We'll need to find out where this safe is too. Maybe Their Ethelberta Tune will be van able to Eva tell. Bertha. Dat weet het kindje, denk ik wel. Misschien. De stairs. I say, I wonder where this goes. I suspect it leads down to the engine. Probably just machinery and such like down there. In any case, there's a red rope blocking our path. We really mustn't cross it. Oh no, quite so. Unconscionable. Unthinkable. Probably for the best, truth be told. Our record when it comes to operating machinery we don't fully understand is not entirely spotless. Nee, dat geloof ik. Die airlock konden we nog in. Unfortunately, I don't have the ability to hold my breath for long periods of time. If I'm going out there, I'll need a way to breathe. De duikhelm. Ja, die kunnen we nu natuurlijk oppakken. Ja. Dus dan we is moeten de nu deur weten openstaan? wat hun tune is. We moeten die duikhelm ophalen. En we deur moeten weten openhalen. waar de safe is. Zij weet misschien waar de safe is. I wonder if you could tell us where Gilfrey's safe is located. Safe? Oh, no, my lord. The master doesn't have a safe. But he must. Begging your pardon, sir, but I'm afraid not. If he did, then he kept it a secret from me. Well, this is most disappointing, I must say. Nou, inderdaad. Thank you, Miss Clutterbuck. Oké, duikhelm. Maybe this will help get a better Okay. view under that lake. Kijk, You can't just stick it on your head though, you know? You'll need to make a seal somehow. Yes, and figure out a way to breathe. Is it even going to fit over that whacking great conch of yours?
We moeten een seal maken. Hoe dan? Ja, you tell me. Ik ga eerst die deur eruit slaan met een breekijzer. Goed idee. A little elbow grease is all that's needed for this, I think. Giraffes don't have elbows, do they? Well, either way, this seems to be doing the job. Kijk. Kijk. Het. Hello? Is anybody in Er ligt here? duct tape. I'm sure I heard movement. I say, Om come te out and show seal te yourself, you maken. bounder. I can't see. No. Wait, over there. There's somebody heading towards us. Oh joh. Dat is die butler. Ja, dat denk ik ook. Want er Ja, was een echt. luiaard, hè? Very slowly. Ja. Greetings. I am Lord Winklebottom, and this is my associate, Lekker. Dr. Frumple. You, I take it, are Ambrose, the butler. Oh, thank heavens you found me, my lord. I've been trapped up here all night. What the blazes happened to your thing? Oh, some ne'er-do-well shut me in after I disturbed them snooping around. Die reverend, denk ik. Dat die bijbel hier laten liggen. Ja. I do apologize, my lord, but I'm not feeling. Hij wil rusten, ja. Zo, jongen. Would you De luiaard wil be rusten. so kind as to let me rest a while Begrijp hem wel. before I talk about it? Oh, not at all, old chap. We shall come and see you in the servants' quarters presently. Very good, my lord. Thank you. Nou, ga jij lekker naar That's bed? disappointing. I was hoping we'd find a criminal up here or something. Maybe we have. What, the Aha. butler did it? Rather unlikely, what? The butler did That it. to be the case, though. Machine. Even kijken. Now, what's under here, I wonder? What the butler saw. Oh, I say. My word, what on earth is it? And what has you so uncharacteristically blithesome, my friend? Don't you know what this is? It's one of those machines for showing, well, you know. I honestly have no idea. It shows pictures, photographs, you know, of animals, Ah. animals who aren't wearing any, Any what? well, anything at all. They're completely undressed. Or so I'm told. I never thought I'd actually see one of these in person. How absolutely ghastly. Er moet wel een muntje in, zie ik. Nou, we gaan Ja. het gewoon bekijken natuurlijk. Doesn't seem to do anything. I think it needs a Ja, cleaning. godverdomme. I'm sure wat they'll dacht find the corners jij? around the place somewhere. Some tape used for sealing up boxes and such like. Kijk, op die kist. New York, Australia. Hey, collection of This junk. trunk is full of various knickknacks, trinkets, old tools and so on. Let me A just small check- screwdriver. Ah. Ja, Yeah, I'll lekker. take this. Ik zie dus wel daar staan, New York, Australia. Dat is misschien relevant voor dat ding. Australia. En dan misschien Egypte, wat we gezien hebben. Die hoed kan ik verder niks mee. Ja. Maar goed, small screwdriver. Lekker. Nou komen we ergens. Dat zei ik net ook al, maar we komen weer ergens. Ja. Waar zit dat ding hier? We komen op meerdere plekken. This screwdriver fits perfectly. Ah, yes, here we are. Looks like you've come up trumps. Hey. Goeie grap. Nee, die geven aan de wijf. Nou zeg. Perhaps this trumpet would help with your hearing. How dare you call me a slut? I've never been so offended in all my days. No, madam, I said trumpet. Now you're just mumbling, you young reprobate. Look, why don't you give me that trumpet you're holding so I can hear you better? Wat een wijfje. Nou, en nu willen wij die haberdashery bag. I wonder if you might borrow your sewing kit. Well, I suppose so. Just as long as you return it. Take what you need from my bag. Don't think the old bird will want it back after I've been using it to serve the body. Oké, nou we hebben nu alle spullen die we nodig hebben om dat onderzoek te doen. Ja. Dus laten we dat eerst maar even doen dan. Ja. In de Waar is die les. schort gebleven? Oh, die heeft die gast zelf. Ja, die heeft die gast zelf. Ja. Right then, I suppose you'll need to perform this autopsy. Let me take the needle and thread and I'll get on with it. Right, I'll just get ready. Kiss the cook. I'm not really sure about this apron. Oh well, here we go then. Krijgen we nog wat te zien hiervan? Mogelijk niet.
Klinkt goed. We krijgen wel wat te horen. It's all done. He was murdered, all right. Saltwater poisoning. Somebody must have tainted the Dat water. hadden wij al lang bedacht. Dan kunnen we nu natuurlijk weer naar beneden. Yes, he's a freshwater animal. Couldn't Dit is survive letterlijk the wat wij zeiden in de eerste video. salt. Poor chap probably only died shortly before the maid found him, but the salt could have been put into the system hours earlier. There's no way to know when the killer struck. So we know how he was killed, but not when. That makes it hard to nail down a suspect. If it could have been done at any time, anybody could have done it. Blast. Time for a bit of detective work then. Talk to suspects, fill up the old notebook, what? Indeed. There's a villain on this island, and it's up to us to bring him, or her, to justice. Come, Frumple, the game is Ahoof. Met iedereen praten is nu het plan. Ja. Nou, dan gaan we dat lekker doen. Beneden beginnen, gewoon links beginnen. Now, about the incident. What can you tell us about Gilfrey? I don't know him at all. No idea why he invited me. Truth be told, when I saw that journalist... Maar het is inderdaad wel bijzonder dat Gilfrey dus zelf iedereen heeft uitgenodigd. Darling. Ja. Things she might want to keep away from her adoring public. I was worried Gilfrey might have discovered something about me and was planning on sharing it with the world. Do you know anything about what happened? Not a thing, darling. I hid away in here when I arrived. It gets so tiresome being in public, Natuurlijk. you know. So many questions, demands for autographs. Well, since you mention it, I have a piece of paper here. Maybe you could... Frumple, this is not the time. Nou, volgende. Farewell, Dame Celia. Madam? About the incident. How well did you know Gilfrey? Aristotle, not well. I knew dear Ethelberta for many years, almost since I was a Creer. I remember she was so excited when Aristotle proposed to her. He always seemed such a kind soul. Then you don't know why anyone would have done him in? Gracious, no. Please find out what caused this terrible tragedy, Lord Winklebottom. Zij is natuurlijk wel verdacht, hè? His soul will not rest until you do. Lavinia is bijna een anagram voor villain. The incident. I have tried to speak to the spirits, but there is a veil over these events. All is cloudy to me. A load of rot. Frumple, do be polite. Oh, maybe you're right, Doctor. Recently, I find myself wondering if my powers are real after all. Perhaps it's all in my Denk head. ik wel. You're doubting your abilities. I might not be the only one. Think about it. An animal of science brought me here. Maybe he didn't believe either. Deze twee mensen geloven beiden dat Gilfrey hun hier naartoe heeft gehaald om hun te exposen. Thank you for your time, madam. Nou, op naar de volgende. De geit. Turning to the incident then. Are you aware of anybody who might have had a grudge against Gilfrey? Well, my lord, Humphrey seemed most vexed of late. Ja, Humphrey is dood. He said he overheard the master discussing getting rid of somebody on the telephone. He thought it was him because of an incident in the vegetable garden. Een I'm incident? sure it wasn't. I can't think what he overheard. Please tell us in detail what you know about the incident. Well, my lord, as you know, I discovered the master dead a short while before you arrived. The other guests were here, and I've been helping them to their rooms. I went to find the master, and there he was. Dead. Oh, it was horrible. And you didn't see anything strange before that? Ja. Well, at the time, I thought it odd that Ambrose wasn't helping with the guests. Oh, I never dreamed he'd been locked up there. Hoe weet zij dat nou? That time. Hebben wij haar niet verteld. Nee. Maar dat maakt niet uit. Misschien is Ambrose zelf even hier langs gelopen onderweg. Mogelijk. Ja, hier, Culver ligt hier ook ziek te zijn. Well, he seems dead. Aww. How does he seem to you, Frumple? Poor fellow is knackered. He'll be right as rain after a bit of rest, though. We should leave him be. Hé, hier liggen papieren onder. Die lagen er eerst niet. Nee. Say, I didn't notice these before. They must have got Nee. disturbed with all the comings and goings in here. Let me see. Er staan hartjes op. There are a load of hoof-written letters. Look like pretty Hoof-written letters. My dearest A, blah blah, secret love, blah blah, BC. Who's BC? Well, we know a B at least.
These letters seem a Wie is touch BC? one-sided, and if they are from who I Weet ik veel. suspect, then it looks like they weren't ever actually given to her, eh? Die Betsy Clutterhoef. Beryl Clutterhoef, BC. Ja. Tell me about how you got trapped in the attic. Well, sure. It was like this. I was in the attic sorting through a few of the master's belongings. It's awful messy up there, so I've taken it upon myself to do a spot of spring cleaning. Heel verstandig. Well, sure, while I was tidying, somebody else came in and started rooting through the boxes. It's dark up there, so they didn't notice me at first. Who was it? Well, alas, that I can't tell you, sir. Much as they didn't see me, I couldn't see very much of them. Most Dat unfortunate. geloof ik. Anyway, I must have made a sound because I startled them. I tried to give chase, but they ran out the door, slamming it shut. Must have done some damage because it got jammed. The rotter locked the door at the bottom of the stairs too. I suppose they must have thought old Ambrose here saw them and wanted to keep them out of the way, at least for a short while. But what were they looking for, I wonder? Maar de sleutel hebben we van... Ja, uit zijn zak gehaald. Maar goed, deze man als butler zal ook wel een sleutel hebben, lijkt mij. To me. Do you have any idea who the rotter might be? Alas, no, sir. My master was a kind soul. It's hard to imagine anybody wishing him harm. We have reason to believe there may be a safe in the house somewhere. No, my lord. Leastways, not as far as I'm aware. The master kept his paperwork in his study, but there's no safe in there. Well, this is frustrating. I mean, just what is the point of a combination if we don't have the safe to go along with it? Ik denk inderdaad dat die Betsy, Beryl, ik zeg steeds Betsy, dat zij verliefd is op die baas, omdat hij ook al zo'n pop heeft van hem en dan die brieven daaronder. Hier sliep die slak. Ja. En ja, hier ligt het gastenbed. Gastenbed. Hier, BC. Letters, ja. This might be a touch awkward, but we discovered some letters under your bed. My lord, you didn't read them, did you? And how? So you're B then? And I take it old Aristotle Gilfrey was A. Oh, my lord, I didn't mean anybody to see those letters. They're just a silly old goat's idle fantasy. The master Idle fantasy. never showed me any interest. And you wished him to? More than anything, my lord. But it wasn't his way. He was still devoted to the mistress, and nobody would have changed that. Especially not somebody like me, I suppose. Okay. Turning to the incident then. Miss Clutterbuck, it strikes me you might have had a somewhat uneasy relationship with the victim. Oh no, sir. The master was very kind to me. Not as kind as you'd have liked there. I suppose I can't blame him. A person in his position couldn't be seen with somebody like me. It just wouldn't be proper. Well, quite so. I fancy I might have resented him for it a bit. Oh, my lord. If only things had been different. Did you ever discuss this with him? Perhaps he might have felt the same way you did. Oh, my lord. I just couldn't. Oh, the shame of it. Zij is natuurlijk wel degene die ook hier toegang heeft tot de kelder. Hè? Reverend, could we talk about the incident? What can you tell us about the incident last night? Alas, not a jot. I arrived here and went to my room for some peace and quiet before the big event. By the time I came down, poor Gilfrey had already passed. You saw nothing unusual. I wish I could help you, but no, I'm afraid I did not. Oké, meer kunnen we niet vragen. Well, goodbye for now, Reverend. God be with you, my son. We hebben haar nog en dan die twee op het kerkhof. Ja. If we could talk about the incident for a moment. What can you tell us about Gilfrey's death? Nothing, I'm afraid. I wasn't in the mansion at the time. I live elsewhere on the island. Zij woont I in die prefer the vuurtoren, solitude. denk ik. It allows me to focus on my work. Denk je niet? How was your relationship with Gilfrey? I was very grateful to him for offering me work. Many people aren't quite so open-minded, you know. You don't know of anybody who would wish him harm. Not at all. He wasn't exactly outgoing, at least in the time I knew him. But you got along with him well. As well as could be expected.
Like most people, he underestimated me. I'm capable of far more than the work he allowed me to do, Mr. Winklebottom. But I'm used to being underappreciated. Because you're, Indeed. Not the sort of work a woman is supposed to do, don't you know? Ja. I have to work twice as hard as the others for a quarter of the recognition. Most frustrating, I'm sure. Ja, dat And on geloof ik top ook of wel. that, Ja. I can't even get a lab coat my size with pockets in it. It's just infuriating. Oké. Thank you, Miss Rice. Nou, die andere twee dan bij het kerkhof. Ja. En dan hebben we iedereen ondervraagd. Oh, hij nog hier. Spoot. Perhaps we should discuss the incident. Do you have any idea who would want to kill poor Gilfrey? Not a clue, old thing. Not a clue. You had no legal problems, nothing that could suggest a motive? Nothing that I knew about, and I would have known. How about the old will? There's always a big kerfuffle about the will in cases like this, at least in my experience. Nothing out of the ordinary. With his wife dead, just about everything goes to Constance. Just about everything? Oh, there was an amount set aside for the staff, to ensure they were well looked after. Not enough to kill for, though. Misschien heeft die kat wel een plan die met Constance hangt. Hard to say, old thing. I mean, there was no shortage of folks coming and going, so it really could have been anybody. Quite the collection of characters, I think you'll agree. You don't know anybody else here? Not one of them. I've known Gilfrey for years, but not socially. I just dealt with his legal matters. Oké. Nou, nu die andere twee. Ik was die kikker weer vergeten, joh. Ja. If we could discuss the incident last night. Do you know anything about the circumstances of Gilfrey's death? Not a jot, old thing. I mean, any one of us could have done it, couldn't we? People coming and going for this big event. I say, it could even have been you. Or Dr. F here. How dare you, sir? I'm a doctor. I would never. Steady on, old thing. He was just making a point. How well did you know Admiral Gilfrey? Never met Admiral before. Gilfrey. I mean, Connie has talked about him, of course, but we never actually... So you don't know who might have wanted to kill him? Not a clue, old thing. Isn't it usually a family thing? Inheritance and all that? Alas, his only family is poor Miss Gilfrey. And you, once you're married, of course. Right, yes, I suppose so. If he'd allowed the marriage, of course. I don't think the old boy approved of me, truth be told. Like my own family, I suppose. I say, you're not suggesting we had anything to do with it, I'm not suggesting anything at the moment. Nee, weet me nooit. Je weet me nooit. Mr. Spode mentioned Constance's inheritance. It will be rather substantial, I believe. Oh, rather. I mean, jolly rotten luck and all, but she'll be a rich woman now. And you a rich man if you're to marry her. I say, well, that's a fine thing. This Ew. That's Yeah. rude of you, old thing. What exactly are you suggesting? I'm not suggesting anything, just pointing out the facts. Well, you can get that idea out of your head right away. The nerve of you. I mean, really, it's just too much. Nou, Constance dan, de laatste. Safe, hey. We have reason to believe your father might have owned a safe. Oh, that's right, he did. I say, we've been over every blasted inch of that house and I've not seen one anywhere. You wouldn't, Dr. Frumple. Father hid it. It's behind a painting in the drawing room. You won't get into it, though. Even I don't know how it opens. Father wouldn't go near it when others were in the room. So how do you know about Wij weten wel hoe die opent. When I was just a duckling, I snuck Want dan into moeten the we room hun while he liedje had the voor safe kennen. open. Ja. He didn't see me, thank goodness. I don't think even the staff know it's there. I can't imagine what he kept in it. Thank you, Miss Gilfrey. Most interesting. En daar moeten we die muziekcd's voor pakken die in die kast liggen. Mogelijk. Ja. A tune. Hey. Do you happen to know if there's a particular tune or song your parents used to enjoy together? Why, yes, there is, as a matter of fact. A Okay. song called Waddling in the Moonlight. Mother used to play it on the organ. I haven't thought about that for years. Thank you, miss. We kunnen niks vragen over het incident aan Well, haar. Miss Gilfrey. Hebben we nu iedereen ondervraagd? Ja, toch? Oh, wacht. We moeten eerst in die kast die cd, Waddling in the Moonlight, pakken. Ja. En dan kan Frumple dat spelen.
Dat heeft hij immers gezegd. Ja. A collection of gramophone records. Oh look, they have Sands of the Sea fishing parrot. I think... Oh, dat kan niet, blijkbaar. A collection of... Oh look, they have Sands. Nee. I think I'll... Hierachter zit die safe. There is apparently a safe behind this painting, but I can't see any way to get to it. The painting is fastened solidly to the wall. Gotta be some way to get it Nou, open ik somewhere zie al around here. wat we moeten doen, denk ik. Die hoekjes moeten we opschuiven. Dan past het. Ja. I'll use the tape and I connect something else to this. Die deken. Zoals? No, I don't. Nee. Laten we hem eerst even die tune laten spelen dan. Mhm. Als hij dat kan. Oh, dat we dit hele Along Beach niet gezien hebben. Jongen. Had ons een half uur gescheeld. Ja. Ah ja. Kunnen we dit openmaken met een I schroevendraaier? don't think... Nou, Frumpel, spelen. Well then, Frumple, we know the tune you need to play. Oh, very Yeah, well, if you Frumple. insist. Let's see now. Zo. Plop. Huts. Good grief, a piece of paper shot out of the pipe when you played that last note. Thought it sounded a bit off. Nou. Let's take a look at this. It says, where we met, where we got engaged, where we Oh, dat zijn die landen. where Constance was born. Ja. I'm not sure this is a great deal of help, but it must connect to this safe somehow. En dat zijn die landen. En dat staat op allemaal foto's. Mhm. Oké. Ik ga het weer zeggen. Nu komen we ergens. Ja. Where we met. Weer hij en ik? Want dat stond hier Nee. op deze foto, hè? Nee, I say, Dat look at lijkt this, me old toch boy. niet. It's Gilfrey and I during our school days. Ah, those were happy times. Not for me, couldn't abide school. Nee. Wedding hebben we hier. Mhm. We may be able to make use of this wedding photograph. Kijk. Careful, old thing, you're getting nearly as bad as that pilfering pelican. Where we met. Wedding foto. Of Gilfrey and Ethelbert are getting married. Wat staat erop? Kunnen we niet zien. Ah, look at him here. The pride. Where we met. Hebben we. Engaged. Born. Oh god. Die munten zijn weg. Ah. Nothing under the case. Looks like they've been taken. Damn Why, cheap yo. somebody getting hold of them before you did. I say, weren't there some old coins here before? I'll say they were. Some ruddy bounder has made off with the lot. We hebben een steeldief. Steeldief. Maybe this might Hier, help Constance find was the born. information we need. Ja. Ja. I don't really think this diving suit would fit me. Ik wou het toch meenemen. Engaged. Wacht, zat dat niet hier nog ergens op deze foto's? Nee. Photographs from some of Gilfrey's expeditions. Nee, I've Expeditions. suddenly got a Nee. Want we moeten nog engaged en where we met. Op die zolder was daar nog een foto? Dat weet ik niet, maar als jij dat zegt, gaan we daar naartoe. Nee, daar was een kist, maar ik weet niet of er een foto in zat. Collection of junk. Nee. Nee. Where we met, where we got engaged. Adventure coming, dat is het ook niet. Nee, in de keuken hangen geen foto's. Service quarters ook niet. Hier zijn nog allemaal paintings. Ja.
Staat er niks op? This is a portrait of Gilfrey's late wife. Ethelred Oh nee, was a dat is No, she die death van haar. Nee. Where we met, where we engaged. We were engaged. an award for amphibian. Nee, Amphibian of the Year ook niet. Ja. Even aan het denken, where we met. Weet hij er iets van? Nee. Thank you. Of zijn we echt op zoek naar foto's? Ik denk dat die andere twee hebben we ook. A photograph of Constance. No. Nee, we moeten dus echt op zoek naar een foto. Where we met, where we were engaged. A painting of Gilfrey. Ja, er staat geen informatie verder op. This looks like a child. Bit of an odd thing to keep. Nee. Er hangen foto's, daar kan ik niks mee. Keuken hangen geen foto's. In die badkamer? Nee. Waar hebben zij elkaar ontmoet? Ja, ik heb geen idee. Weet zij dat? Nee. Thank you. Thank you. Voor wat? Dus waar ze hebben ontmoet en waar ze verloofd zijn geraakt. This painting is good. Daar kunnen we niet naar kijken. Die twee aan de zijkant heb je opgeklikt, die vulkaan en die andere? Another fine piece of. Nee, het is gewoon een piece of artwork. Another fine piece of. Ja. Misschien weet die butler iets. Kan ik die dingen dan daarop gebruiken? No, I don't think this is Ik denk right. op die lampen ding. I'm really not sure what the plan is here. Nee. Oh. Op die grammofoon? Nee. I have We kunnen ze reservations. ook niet met elkaar combineren. Nee. En we moeten nog met die diving helmet het water in. Ja. No. En daarvoor moesten we iets maken nog. I'll use the tape and I connect something else to this. Ze moeten iets nog verbinden met die duikhelm. A diving helmet is rather small for my snout. Misschien die vaas. Die over zijn hoofd gaat. Dat vind ik geen slecht idee. Ik ook niet. Maybe I'll take this vase. Why? Ah, Stick your head in it ook een keer een momentje Get a gehad. stalk out of it. I can use this packing tape to attach the Oh. vase to the helmet. Lekker hoor. Kijk. I have reservation. Maar nu kunnen we daar onder water nog iets vinden. Ja. Misschien. Wij zijn zoekende. Maar we komen Maar we daaruit. komen ergens. Heeft hij nog kennis? Nee. Thank you, Mr. Dankjewel, Mrs. Poot, voor naar ons kijken. Waren hier niet nog foto's hier binnen? Nee. Windows, kan ik nog apart naar kijken. Airlock, helmet with face. I'd really rather not. Oh, Oh. This helmet fits, but there's nothing feeding air into it. I'll need some way to pipe air into it from the ship. ja die hose. Oh. Oh. We komen er wel. Toch die hose, denk ik, hè? Denk je wat Ja, anders? ik kan ook niks anders bedenken. Nee. Ik heb mijn moment gehad, denk ik. Ja, nee, niks ervan. Het is op nu. Niks ervan.
seems that I might have a use for this after all. Ah, natuurlijk. Lekker hoor. A bit like duct tape, and I now have a helmet that both fits and allows me to breathe. Nou, Lekker heel professioneel. omslachtig ook. Ja. Ik zou het niet doen. Maar jij bent ook geen giraf. Nee. Ik denk dat ik ook niet een vaas genoeg had. Nou, mogen we nu naar buiten? Well, I've modified this helmet to be suitable for a giraffe, so it's time to head out. Crumple, you can close the airlock behind me, and I'll attach the hose to the vessel's air supply. The hose is held in place with packing tape. That hose, not that it matters. That vase will probably drop off the front before the hose detaches. I'm really starting to feel that you have no confidence in my abilities. No, I'm sure everything will be fine. I'm just saying it's a good job I know the kiss of life, that's all. Right, here we go then. Kijk eens dit. Goeie animatie dit. En nu? De octopus. Hey, dit is de squid meneer. Squid meneer. Met een hoed op. How do you do, good Hello. sir? And how are you this fine day? Hello! None too clever, truth be told. Got myself stuck in this blasted wire. All tangled up down the old tentacle, don't you know? I say, how absolutely ghastly for you. Komt in één keer een giraf aan de I buiten. say, you want me to help untangle you? Die beschrijft respect voor Might be a je. bit tricky with that here, mind. Oh, that would be most splendid. Thank you kindly. I'll just pop up to the service when we're down here, then. I say this Een submarine beleefde is a octopus. quite a splendid Ja. vessel, isn't it? Well, Hij is not ook hoedje exactly op, my hè? kettle of fish, you know. Ja. But I suppose for you land dwellers, it's a useful contraption. Nou, oké. Goodbye for now, old thing. I'll see you back topside, as they say. Thanks, old boy. Much appreciated, I'm sure. Goed gesprek. Ja. En verder is hier ook niks. Nee. Wat is dit nou? En nou is hij buiten. Oh, ja, zit hij. Hey, say, what is this wire stuff anyway? Nobody really knows. You find it sometimes under the water. Not a blessed clue where it came from or what it's made from, but it's almost invisible. You don't know it's there until it's too late. I must be animal made, but I can't imagine its purpose. Oké. Well, farewell then. Just pulling at it is just making it tighter. I think this needs cutting off. Ah, dan gaan we ons mes weer gebruiken. Let's have a look now. Oh, this will come off easily if I just cut it into a few pieces. Careful you don't prod him too hard. That octopus for a patient once. Tried to give him a reflex test by hitting one of his tentacles with a hammer, and he squirted his filthy ink all over me. I can hear you, you know. Right, that's done the trick. Oké. En wat kunnen we met die visdraad? Nog niks, maar vast iets. No, sorry. Thin, transparent wire. Well, you seem to be free now, old chap. Thanks awfully. I'll be toddling off then. Blasted Toddling nuisance. off. I don't normally come this close to shore, but I was trying to keep away from a ship out at sea. Blasted thing nearly ran into me. Going like the clappers it was, trying to get through that storm. Going like the Brilliant. Did you clappers. recognise the ship? No, I've never seen it before. These waters are usually so quiet. They seemed very keen to get here, but I don't think they managed it there. The storm was too severe. They're still out there off the coast now, as if they're waiting for something. All seems a bit odd to me. One knows what anyone want with this desolate little place. Well, farewell then. Goodbye, old chap. Thanks awfully for the help. En wat we hiermee zijn opgeschoten is, we hebben die wire. Pieces of thin wire. They're very hard to see. Wat kunnen we daarmee? Very hard to see. We hebben ook nog wat buskruid. Let's give this a go then. Wait, this might be dangerous. Let me stand back. Oh, jee. Then you can do it. Thank you for your concern, my friend. Well, look at that. It's full of gunpowder. Ja, Ja, dat hadden we al bedacht. Maar dat wil ik wel graag meenemen. You know, I'm not actually that inclined to just shovel a hoof full of gunpowder directly into my pocket. Niet? Misschien in een lege Vond envelop. het wel een goed idee. I'm going to take a small quantity of gunpowder in this envelope. I'm gonna keep my distance for a bit. Don't want to get myself all blown up if you drop the stuff. Waar is dat goed voor? Lekker hoor. Dat weten we Ik nog heb niet. geen idee.
Maar we kunnen de envelop in ieder geval dicht likken met dat slakkenslijm. Gadverdamme. I'm really not sure what the Nee, plan is here. helaas. Goede poging. Dus we zoeken nog de plaats waar ze elkaar hebben ontmoet en waar ze verloofd zijn. En mogelijk zoeken we daarvan een foto. Misschien zit dat nu wel in deze documenten. It's not inherently so. Ja. Nee, One would hope that. nee. Verloofd, weet misschien die referent. Nee. Well, goodbye. God be. Ontmoet en verloofd. Waar gaan we dat leren? Van wie? Misschien wel van de Constance zelf. Ja, dat wil ik ook zeggen. Dat lijkt me toch het meest logisch dat zij dat weet. Ja. Perhaps we could discuss your family. Do you know much about how your parents met or where they were married? Not a great deal, I'm afraid. I know they met on one of my father's expeditions in Africa, but not much beyond that. What about their wedding or your own birth? Sowieso Afrika. I can't help you, Lord Winklebottom. They moved around so much, you see, and had so many stories. You know, I'm not even sure where I was born. Ja, dat That's staat op die foto, denk ik. Thank you, miss. Farewell, Miss Gilfrey. Oké, maar ze hebben elkaar dus ontmoet in Afrika. Ja, dat hebben we geleerd. Met Gilfrey in Afrika. Kijk, babyfoto. This seems unlikely to be effective. Nee. Beloved wife and mother? Nee. This seems unlikely to be effective. Die notaris weet misschien wanneer ze getrouwd zijn. Hé, die octopus zit daar rechts in het water. Ja. Nee. Thank you, Mr. Spode. Dankjewel, meneer Spoot. Die geit hebben we ook al uitgespeeld, hè? Die wist niks meer. Ja. En we hebben op die foto ook niet iets gelezen of zo. Nee. Dus we weten Afrika. Maar dit weten we niet waar het is. Misschien die geit wel dat we dit moeten slepen naar die beesten. I have reservation. This seems unlikely. This seems unlikely. This seems Nee. A photograph of Gilfrey and Ethelbert are getting married. En we kunnen daar verder niks mee. Als in, we kunnen niet kijken waar dat is. A large white sheet. No, I don't. Ja, wat moeten we met een large white sheet? Ik heb geen idee. Doe alsof we een spook zijn. Mogelijk. Kun jij nog wat? Madam, Ja. you knew Ethelbert quite well, I believe. Oh ja, natuurlijk ja. She was a dear, dear friend to me. I wonder, do you know anything about the circumstances of their matrimony? Alas, I was unable to attend their wedding as I was on a 2-year-long spiritual retreat. I left shortly after their engagement. I'm not even sure where they wed in the end. They travelled the globe together, so could have been anywhere. Do you know where they were when they got engaged? Oh, indeed I do. It was on one of their expeditions, somewhere in South America. Oké. She was so excited. Such a sad Ja, end. nou weet ik alles. If I take one comfort from all this, it's that at least Alleen they weten we are niet together waar die again, foto's and on a genomen very zijn. great new adventure. Maar we weten toch niet waar die chickie geboren is? Nee, dat zeg Hoe ik. We weten niet waar die foto's genomen ja, zijn. nee. This seems unlikely. Dus we weten de eerste twee. Of moeten we dat nog referencen met iets? Mogelijk. Maar ja, met wat? Ja, dat is een goede vraag. We hebben hier reference books. No, sorry. No, sorry.
Kunnen hier alleen die plant This vinden. appears to be a Plants and what? Nee, dat is allemaal plants en whatnot. Maar de eerste 2 weten we wel. Afrika en Zuid-Amerika. En bij die derde en vierde hebben we dan die foto voor nodig. Weet jij waar dit is? I have reservation. I have reservation. Want we zien ook echt niks aan deze foto. We kunnen er niet op inzoomen. Nee. Kunnen we hem losmaken? Sure with Nee. a driver. No. No. Waarom nemen we die foto's mee? Ja, het lijkt me dat er iemand is die daar iets mee kan. Maar ik heb het idee dat we iedereen nu al gehad hebben. Behalve de butler. Behalve de butler en de duif. Ja, want die ligt in bed. Pampus, ja. I know. No. I have reservation. Kunnen ook niet meer praten? Nee. Waarom kunnen we? Of staat het in ons ding? Hier, met Gilfrey in Africa, got engaged in South America. Irreverent, daar hebben we nog geen... Kijk, hier hebben we allemaal suspect, dik gedrukte dingen bij. Behalve bij die reverend. Ja. Slijm in het bed. No. Ja, we moeten iets met die foto's. This seems unlikely. Maar wat? No. No, I don't. Kan ze niet openen? Kapot zwart. Hebben we net geprobeerd ook om aan die vrouw te laten zien? Welke vrouw? Ja, die vriendin. Die helderziende mevrouw. Maar die heeft ons al informatie gegeven. Ja, daarom. Ja, nee, oké. No. This seems unlikely. This seems unlikely. Misschien weet zij nog wel iets. Your bill. Ja, er zit weer iets in. Die munten. Ja. I have reason to believe you might have accidentally placed a quantity of coins into your bill. Oh my word! However did these get here? Well, perhaps you should take them, darling, and let us not make any further mention of it. Nou, is goed, mevrouw. Ugh, they're all wet. Here, Frumple, you're more used to bodily fluids than I. You keep these, and I'll just take the one we need. Charming. Oh, die hebben we nodig voor die pornomachine. It seems to me, Dame, that you're making something of a habit of purloining items that don't belong to you. And you're a damn thief. Oh, darling, it's true, it's true. I just can't help myself. So many pretty, shiny things. They'd be happier with me, don't you think? I'm doing it for them. I see. It's really not acceptable behaviour, though. Everybody's allowed one dirty little habit, aren't they, darling? Ja, ja. It's such a wicked thing, really. They make such a fuss about it. They? The theatre owners said I'd ruined the play. It was the Meerkats of Venice. The Merchant of Venice is een play, hè? In all 3 of those That's silly so. boxes. Ja. I left them one, but the others were so sparkly. I just had to have them, darlings. I had to. You mean you stole props in the middle of the play? I take it they fired you. Yes, darling. They replaced me. Replaced me. And it was all hush-hush, of course, but I didn't work in theatre again. These days I'm lucky to get booked for a cabaret night at the Darby and Joan Club. Most distressing, I'm sure. To think my career would meet such an ignoble end. Oh, darlings, you should have seen me in my prime. I did all the greats. Shakespeare, the primates of Penzance, waiting for Doggo. Oh, I was marvellous, darlings. Simply marvellous. Oké, doei. Farewell, Dame Celia. Naar de zolder. Ja, ja. Benieuwd wat we daar gaan vinden. Nou, volgens die man gaan wij dieren zonder kleren vinden. Old coin. I'll just pop this in here and...
It's working. It's working. Let me see, dash it all. I say, there's a nude fellow in a bath. You know, he looks somewhat familiar. Hé, het is die Reverend. Deze man heeft een dubbel leven. Well... Okay. I'll be jiggered. I think perhaps we should endeavour to never watch that again. Ever. Goed idee. Yes, quite so, old thing. Quite so. We gaan die mannen wel even naar vragen, denk ik. Dat denk ik ook wel, ja. Mogelijk was hij daarna op zoek op zolder. Dat zou zomaar kunnen. En heeft hij de butler opgesloten. Door weg te rennen. Reverend. Yeah. There's something rather delicate I wish to discuss with you. Quiet, Frumple. What is it, my son? Well, that is to say... You were in a dirty movie. Bugger. I just knew it had come out at some point. You don't deny it. Would that I could, but no. I feared... Kijk, hij is ook al bang dat Gilfrey zijn geheim is ontdekt. I suppose that's why we're all here. So he can reveal the terrible truth to the world. Surely not. Gilfrey wouldn't do something like that. And why shouldn't he? Maybe he felt that it was the right thing to do, or maybe he was going to ask for money to keep my secret. In any event, perhaps I should be punished for my sordid past. I needed the money, you see. I was young and foolish. The old church roof again. Couldn't you run a tombola or something? I hadn't taken up the cloth then, you understand. In fact, in many regards, this is my way of atoning for that sin. Well, don't worry, Reverend. Your secret is safe with us. Oh, is it? That's a shame. It's a blasted funny story. Okay. Well, goodbye for now, Reverend. God be with you, my son. I'd really rather not. I have reservations. Die foto's. Babyfoto, weddingfoto. Waarom kunnen we daar niks mee? Ja, of nog niet. Ja, dat moet wel, want dan moeten we die puzzel mee oplossen. Ja, dat is waar. I have reservations. Maar we weten er 2 van de 4 nu. Zeker. Ja, we weten 1 en 2, weten we zeker. Ja. I'm really not sure what... Nee. Thank you, miss. Ze heeft ook niks te melden. I'd really... Die dust sheet is ook niet relevant. En waarom hebben we die draadjes? I'm really not sure what... Ja, ik wil dat slijm opvegen, dat is mijn plan. Wat ga je ermee doen dan? Ja, je weet maar nooit waar slijm goed voor is, Marjolein. Okay. Al die papieren, daar hebben we niks aan. Staat hier nu wel dit... Kijk, er staat hier nog steeds geen motief in hem, hè? Nee. En zijn bijbel lag daar, dus we weten in ieder geval waarom die op zolder was. Ja. Maar dat matcht. Oh, wacht, wat we misschien nog kunnen doen. Die Ambrose, die butler, die was daarboven. Misschien heeft hij dat gezien. Ja, dat we met hem weer, ja. Ja, dat hij dat gezien heeft. Nee. Tell me about how you got... Well, sure. Go on. Well, Who was it? well, alas, No. that's... Most unfortunate. Anyway, I must have made The it... Rotter locked the door. I suppose they must... Thank you, Am. Want die Reverend, dat maakt hem nu toch verdacht. Oh, about the incident is nieuw. Ja. Reverend, could we talk about the incident? I wonder if we could discuss what you were doing last night. Why? Whatever do you mean? Well, we found your prayer book on the stairs to the attic. The Yeah. same attic where Ambrose disturbed someone, got himself shut in. You can't think I would do such a thing. I'm an animal of God, Winklebottom. I would never. And yet, we found something up there that was of great interest to you, as you know.
All right, I admit I was trying to find that wretched machine. I thought I could destroy it and save my good name, but I heard somebody coming up the hall stairs, so I darted out of there and hid in the study. I suppose I dropped my book then. So you never actually went into the attic? No, I swear I didn't. And I certainly didn't harm poor Aristotle. Thank you, Reverend. That'll be all for now. Oké. Well, goodbye for now, Reverend. God be with you, my Nu hebben we son. wel van iedereen iets gehoord, toch? Ja. Je krijgt een achievement ook, ja. Oh, er gebeurt Hold iets. on a moment, Frumple. Let's take stock. I'm rather afraid we're not getting anywhere with this investigation. Does seem like a bit of a tricky one even for you. We have plenty of suspects, but little proof. Quite. We seem to have got everything we can out of interrogating people. We're still no closer to knowing who did it. It's so infuriating. Pity old Gilfrey didn't let you know in advance what his plans were. Might have given us a clue as to why someone was so intent on stopping him. We just lost touch over the years. He was busy with research, me with my work, and now it's too late. I should have made more of an effort. Steady on, old chap, you weren't to know. That's just how life is sometimes. I just need to solve this case. Catch the fiend who murdered my friend. I say, what if we could get the rotter to expose themselves somehow? Yes, but how? Oh, but wait a moment. Yes, it could just work. Madame Lavinia, she's the key. If she could dat summon medium. his spirit, he could name the murderer. Goed idee. Well, I don't want to burst your bubble, old thing, but, well, that's a load of old tosh, isn't it? There's no such thing as ghosts and spirits. Honestly, Winklebottom, you confound me at times. Of course, we know it's nonsense, but the killer may not. If we can make it look authentic, a seance will Ah. force the killer to reveal himself. If he thinks That's old wel Gilfrey's werkt, about to finger him, he'd have to escape, or else own up before he was accused. So all we have to do is fake a seance and wait for the killer to react. Genius. Or insanity. Fake a Honestly, I'm not seance. sure which. Perhaps both, my friend. Right, we should talk to our friendly medium about this. Oké. Madam? Madam, we may have a need of your, talents to help us solve this case. My talents. Whatever can you mean, Lord Winklebottom? Witchcraft. Voodoo. Whatever it is you call it. You know, having a chin wag with fellows who have kicked the bucket. You really must have a wonderful bedside manner, Frumple, but as my candid colleague suggests, we wish to have discourse with the deceased. You mean a seance? Oh, I don't know. They are difficult to perform. I'm not sure that I have the strength or the ability come to that. Please, madam, you must. This may be our only chance to catch the killer. And I think you might be surprised by just how effective you are. Very well, but I can't promise you'll get the answers you seek. We will need the others here to join paws with us. Let me know when you are ready. Just so we know, what exactly will happen in this little shindig? I will ask for 3 signs. Nou, ze vraagt om 3 First, dingen. a chill in the air, which will indicate Chill. a presence. Raam open. Next, Ja. a ringing bell, so we Ringing know bell. the spirit Klok. is here. Toch? Finally, Ja. a burst of Burst of flame. flame. As Ik the heb, spirit buskruid. shows its power, Ja. so we know the connection is strong. And that's all. Nou. No, then the spirit must show itself to us. It will appear in the room. Blimey, how are we going to arrange all that? The spirit must show itself. Misschien met die doek een spook maken. Ja. Wacht, dat moet... Met die knuffel. Thank you for your Misschien time. moeten we daar dan Kleine eerst nog wat mee mini- doen voordat we aan die seance beginnen. Moet je iets met het raam, zeiden we? Mhm. I'm not going to open these. It'll let a terrible draft. Ja, dat moeten we weten, toch? Large double windows looking out onto the island. Not exactly the jolliest view one could ask for. Oh, dat moet tijdens die seance moeten we dat doen. Ja, dat denk ik. En hoe maken we een spook hiermee dan? Met dat knuffeltje wat op dat bed ligt en op hem lijkt. En dan hebben we zo'n Gilfrey looking spookje. This looks like a child's doll. Bit of an old thing to... Jammer. No, I don't. Nee. Misschien moeten we de ooggaten inprikken. I don't wish to ruin a perfectly good sheet, but needs must. Hey. Oké. Oké. Ja. Ja. We moeten dan maar gewoon die seance gaan doen, denk ik.
Dat denk ik ook. Window, chime, fire. Toch? Mhm. Nou, hoe gaan we dat doen? Want we kunnen natuurlijk niet in die seance de hele kamer rond gaan lopen en dan het raam openzetten. En Ja, dat weet ik ook niet. Misschien met die visdraad die niemand kan zien. Mogelijk. Als we aan tafel zitten, we aan touwtjes trekken, het raam open gaat. Ja, dat is het idee. Now I should be able to open this window. Oh. Lekker hoor. Oké, visdraad, chime. If I attach the wire to the hand, then run it around here, I can make the chime ring from a distance. En fire. Dat moest met die gunpowder, zei ik. Mhm. Ja, die ga ik niet in de fireplace gooien. Dat wel. Niet hè? I Nee. have reservations about doing this. Ja, dat snap This ik will make wel. quite a flash if it hits the fire. Oh, we hebben hem daarboven, zie je dat? Ja. Doen we ook met touwtje. I'll attach a bit of wire to this envelope. That's all of the wire used up. Oh, de wire is op. Kijk, we zien hier die 3 dingen. Ja. Dus we moeten gewoon, ja, we gaan nu gewoon die seance doen. En als zij zegt, het moet koud worden, dus doen we die open. Ja. Madam? Well, madam, we are ready to start the seance. Maar dan heb ik alleen dat spook niet. You gather the others. Ik ga niet zelf een doek over mijn hoofd doen, denk ik. Firstly, if the spirits are here, we should feel a chill in the room. Spirits, come to us now. Chill in the room, hier. Hup. Is het koud genoeg? Mogelijk. Madam? Good. Spirits, if you're with us, chime a bell so that we may know. Thank you for... Ah. Good. Spirits, Het is gewoon timed. show us your power. Ja. Light up this room with flame. Oké. Good. Now, spirits, manifest your physical form. Show yourselves to us. Ja, weet ik veel. Hier, de drumpel. Now, Frumple, it's your turn. Oh, mooi dit. En nu? Good. It worked. The spirits are here. Tell us, spirit, do you have a message for us? Oh, yes, I'll say. And what is the message? Well, No. I'm jolly cross about being killed and all that. And Jolly cross. who the blessed Rosser is if they don't own up right this instant. And I'll probably haunt them for all time, too. Does anybody in the circle wish to respond to the spirit? Tuurlijk niet. Oh, go on. Ik kan nergens op klikken nu. Well, I suppose I'll be off then. Goodbye. Oh well, I suppose we are finished here. Oké. It seems the spirits were unable to help us. Such a pity. I really felt like there was a presence manifesting this time. Er gebeurt iets in de crypt. Hebben we de geest opgeroepen? Well, we did our best. I was rather splendid, wasn't I? As I say, we did our best. I must say I'm rather at a loss to know what to do now. If only the sounds had achieved something. Nou ja, er branden licht in die crypt, dus daar gaan we even naartoe. Dan gaan we er maar heen, ja. De branders, die 2 staan hier gewoon, die denken ook niet van, hé, er klopt iets niet. Good Oh, grief, what the dickens is that? Winklebottom, I don't like this. No, not one bit. Steady on, Well. Finn. It seems harmless.
I wonder, could Madame Lavinia's seance have actually worked? No, this is wrong, blasted. Unholy. I want no part of this. I wonder though, this is Ethelberta's grave. Could it possibly be? Kunnen met haar praten? Vraagteken. Greetings, madam. No longer here. Just memories. Just I should do memories. the best to wipe this horror from me. Maar die foto's. For sure. You, I take it, are a ghost? The spirit of Ethelberta? I remember Ethelberta and nothing more. Oké. Seems like we might need to jog a memory if we're to get any Ja, sense. dat doen we met die I foto's. remember a flash, a child. Then I was blown here on the wind. Typical. She missed out my bit. Well then, madam, thank you for your time. Not much time now. I remember home. Who else should I remember? Hier, foto's. Wedding photo. Perhaps you remember this. My dear Aristotle. New York. How could I forget? We were wed in New York. How I missed him. Dat wisten we al, want dat stond op die koffer. Perhaps you remember this? Sweet Constance. How could I forget? Parijs. Born in Paris. Such happy days. En nu weten we alle 4 de dingen. I do believe we now have the information we need to crack the code. Dan gaan we die kluis maar eens even openen. Wat jij? Goed idee. Mogelijk een potlood in mijn mond. Oh, potlood. Nou. Nee, ik ben niet aan het vergeten. Nee, dat zeg je niet. Dat, Afrika. Aha. Zuid-Amerika. New York is Noord-Amerika. En Parijs is Europe. By Jove, I think we've done it. Wow. Een schedel. Well, what What? do we have here? Maybe now we'll find out what was going to happen here. Nou. Documents. Well then, let's see what we have here. I say, that skull is a bit strange. Never seen anything quite like it. Een menselijke Close to a schedel. primate skull, but Yeah. not any species I know. There are papers in here too. This must be what Price was looking for. Let's take a look. Oké. Well, what have you found? I'm afraid that a lot of the technical mumbo jumbo is rather beyond me, but it would appear that this skull is the key to it all. Hij heeft mensen ontdekt. And he was planning to announce this discovery to the world. Apparently so, but I'm not clear on why he thought it so important. I think he wanted help with the announcement or guidance maybe. Hence inviting religious and spiritual representatives, a journalist, a popular entertainer, all people who could help him get a message out. And we're rather popular public figures too, of course. But look, Winklebottom, I'm sure this is all very interesting, but it doesn't help us with the question of who bumped off the poor chap. You're quite right, as always, Frumple. I think perhaps we need to talk to all the suspects at once and solve this crime once and for all. You don't mean... Yes, Frumple, let's gather the suspects together No. in the drawing room. Oh, I do enjoy this part. Nou, daar staan ze. Alle suspects. As you all know, my good friend Admiral Gilfrey died last night. After investigating his death, myself and Dr. Frumple have determined that it was no accident. Somebody wanted Gilfrey silenced, and they wanted it so badly that they'd resorted to murder. And what's more, that person is in the room with us right now. Yes, I think that was rather implied, Frumple. Now, all of you were invited here by Gilfrey, and several of you had ideas why that was so. All of you were wrong. Now, to recap. Yesterday, guests started arriving here. At some point, we don't know when, somebody dumped a large quantity of salt into Gilfrey's water supply, an action that ultimately led to his death. Ja. Rotten way to go. Now, as well as killing Gilfrey, it seems the criminal was also looking for something. They were searching the attic when they were disturbed by Ambrose, the butler. They ran and locked him in order to escape without anybody sounding the alarm. They escaped the house, briefly dropping the key to the cellar, which they'd also locked to hide their crime. Something must have gone wrong though, as we know that nobody is missing, so they presumably returned here after failing to escape the island. Well, go on then. Who was it? Well, Frumple, that's the interesting question. I'm afraid that right now I don't know the answer. But let us examine the facts and discuss the subjects one at a time. Reverend Peabody, we know that you went up to the attic at one point. We Yeah. also know what you have been looking for up there. You have a
secret, and you were terrified Gilfrey would reveal it. But you can't mean... I didn't. No, I think not. So what about Beryl? You've worked for Gilfrey for years, but felt hurt that he didn't reciprocate the feelings you had for him. Perhaps you finally Zo snapped. mooi, gewoon alle geheimen van iedereen even exposen waar iedereen bij is. Oh, my lord! Arme vrouw. I never... No? Well then, let's turn to Sir Winslet. You believe that Gilfrey didn't approve of you. In point of fact, you were wrong about that, and the reason you're here is that he valued you as a journalist and wanted you to help with his announcement. Oh, I see. Plus, of course, there's the matter of the inheritance. You are not a rich cat, but Constance is now a very wealthy lady. With the supposed impediment to your union out of the way, your money woes are over. Now, come on, old thing, be serious. Very well, let's move on. To Dame Celia. With the narcissism typical of members of the acting profession, you actually believe that Gilfrey invited everybody here to reveal your closely guarded secret. Is this enough of a reason for you to kill? Will you stop going on about my bill, young man? There's nothing in it. Stupid bat left the trumpet in the other room. Well, no matter. We still have other suspects, such as Madame Lavinia. No, you can't suspect me. And why not? You believe, incorrectly as it turns out, that you are a fraud. Gilfrey, a rational chap, might want to expose this to the world. Maybe fearing this, you took matters into your own hooves. But I'm not finished yet. We still have Miss Price to consider. Of course, you'd forget about me until the end. You worked with Gilfrey, helped him with his research. Maybe you feared he would take all the credit for your work. After all, he took your notes and papers. Perhaps a lifetime of being underappreciated boiled over and did away Dat klinkt wel logisch. Perhaps. Is that what you really think, Mr. Winklebottom? No, probably not. However, that is just about everybody, except for Mr. Spode here. I suppose there could be something we don't know about Gilfrey's legal matters that could give you a motive. Could be, old boy, but there isn't. No, Spode has been Gilfrey's solicitor for years. Hard to imagine him suddenly developing a sudden desire to murder him. So what now? Who did it? Who's the killer? I'll tell you. Right now, the killer. The killer is... I don't know. Blast, I was rather hoping they're not gracious enough to expose themselves at this point. Oh, bugger. So what now? More questioning? Well, Actually, sir, if you don't mind, Hey, I have a question de for duif. Culver, glad to see you back in the land of the living. What is it? you. Well, sir, I was just wondering why you keep referring to this fellow as Spode. Because that's who he is, Spode of Spode and Flabernacle Solicitors. No, he isn't. Look, sir, I spend a lot of time in court Hij is een with evidence oplichter. and what have you. I know Spode, both of them in fact, and this chap isn't him. Damn your eyes. Price, follow me now. Good night, everyone. Bad. Damn it, the lights are out. Somebody, stop them. Spode en Price werken samen. En we gaan naar de volgende act. Wajo. Quickly, Frumple, hurry, we mustn't lose track of them. Easy for you to say with a whacking great stilt you call legs. Now where have the buggers got to? This way, Gaan they're ze heading op from een the direction of lighthouse? the forest. Oh, direction of the forest. Now where do we go? I'm sure they came in here. We can't be far behind them, but which way did they go? There must be some clue. En daar gaan we achterkomen in de volgende video, dames en heren. Ja. Want wij weten nog niet hoe wij dit gaan doen. Maar wij gaan daar ongetwijfeld op een later moment achterkomen. We hebben in elk geval 2 verdachten. Spode en Price werken blijkbaar samen. Maar waarom? En hoe hebben zij de moord uiteindelijk gepleegd? We weten hoe, maar in welke time window? Daar gaan we de volgende keer achterkomen. Ik ben benieuwd. Deze act 2 duurde bijzonder lang. Ja. Maar we zijn eruit Dat is gekomen. het moment. We zijn eruit Ja. gekomen. En dat gaan we ook weer doen in act 3. Met jullie Dat samen. Ja. Wij zien jullie graag weer de volgende keer. Doei doei. Doei doei.